Onna Cuncè, che d'evene passate accussì, nun me salutate nemmeno. Uh, scusate tanto, don Luì, vaco 'e pressa. No, no, vulevo sapè che ne dicite d' 'o matrimonio d' 'a figlia 'e donna Peppenella. Ah, ce stesse tanto 'a dicere, ma me dispiace che vaco 'e pressa. Fanno tante squarciune e hanno fatto chella bella figura. 'O spusarizio d' 'a miseria, fernette a tarallucce e vino. Eh, io 'a verità, me sto chiagnenno ancora 'o rialo che l'aggio fatto, me sto 'O chiagnenno. vedette 'o rialo vuosto, sei cucchiarine 'e stagno. Qua stagno, chelle erano argiente. Sei argiente, me dispiace che vaco 'e pressa, Donna va. Peppenella però facette na bella tuletta, pareva cchiù bellezza che 'a sposa, pareva. Ah, ma che capite vui, ma 'a chiamma bella tuletta. Chella me pareva zinnacca 'o pennino. Tutto chello che teneva 'ncuollo nun era niente d' 'o suio. 'A veste ce 'a 'mprestaje donna Rusina, 'e ricchini e 'aniello donna Filomena 'a Chianchera, 'e scarpe Luisella 'a Capella. Manco 'e scarpe erano d' 'e soje. E chella veste, chella veste d' 'a sposa. Ah, chello se vedeva che era 'e siconda mano. Me dispiace che vaco 'e pressa. A chillo sposo, chillo sposo. Ah, nun me ne parlate. Chillo me pareva 'o frate 'e Sarchiapone. Chillo è brutto cu 'o core, eh. Pecché ha fatto ammore cu tanta belle giuvene, s'ha spusato a chillo scignone vestuto 'a ommo, s'ha E spusato. sulo chillo s' 'a puteva spusà. È meglio ca nun parlo, va, vuje me capite. Me dispiace che vaco 'e pressa. E chella figlia 'e don Pascale, 'e comme se sfrenaje a ballà, Se oh mamma capisce, mia. va truvanno nu marito. Ma chi s' 'a sposa a chella? E po' don Pascale diciste che l'è figlio, comme si nun se sapesse. Me dispiace che vaco 'e pressa, va. Eh, mo 'e spuse stanno facenno 'o viaggio 'e nozze, Roma, Venezia, Milano, viate a Eh, lloro. vedeno 'ncopp' 'e cartoline illustrate. Ma qua viaggio 'e nozze? Napule 'a Ah, Acerra. già, 'Acerra, 'Acerra pecché ce sta 'o frate d' 'o sposo, sta là, eh. Steva 'Acerra, ma mo sta a Puceriale, sta carcerato pe' mariuolo. Me dispiace che vaco 'e pressa, va. E po' me voglio fa' 'e fatte meje. E si vero, si vero, e 'a meglia cosa è quanno uno chello che vede vede e chello che sente sente. Ma comme faccio io? E me so' truvato sempe bona. Eh, e chella donna Teresina, diciteme na cosa, fa sempe ammore cu 'o marito, cu 'o marito d' 'a sora? Ah, comme site malepenzante! Ammore! Lle so' cugnate, se vonno nu sacco 'e bene. Nun aggio visto maje cugnate accussì affezionate. Voi me capite, eh? Onna Cuncè, Ma è overo 'o fatto d' 'a sora 'e don Salvatore? E comme, nun è overo? Stanno facenno parlà nu quartiere sano. Me dispiace che vaco 'e pressa. Guardate, guardate, chi s' 'o pputeva credere? Chella me pareva na santarella, me pareva. Eh, chella cu 'a faccia nun po' dicere niente. Pure 'a mugliera vosta me pareva na santarella. E po' ve cumbinaje chillu servizio. Eh, 'onna Cuncè, e me v'ha pigliato pure cu me. E che me cumbinaje, muglierema, che me cumbinaje? E che ve l'aggia dicere io? I' vaco 'e pressa. Ah, stette tre mise fore casa. A che vo' dicere? Parlate pecché nun sapite 'e fatte. Ah, già. Eh, chella puverella ascette pe' gghì a fa' nu servizio. Nella vene un momento di Sant'Anastasia, Ah, nun se vedete. ricurdaje cchiù comme si chiammava, arò steva 'e casa. E turnaje 'a casa doppo tre mise. E 'a truvaje, turnaje ccà pecché l'accumpagnaje stesso don Luigino, Ah, l'accumpagnaje. l'accumpagnaje don Luigino. Me dispiace che vaco 'e pressa. È meglio che jate 'e pressa. Eh, neh, che Stateve è? buono, va. Ah, ah, e si nun ghieve 'e pressa che se firava 'e dicere. Ah, e sta carè chella lengua. Ah.